Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Efesionan 5, versíkulo 6 te ku 20, parti 5. E versíkulo aki ta super alimentador pa sa. Versíkulo 4. Tur kos ku keda revelá den un forma kla ta bira igual na lus. Tur kos ku ta keda revelá den un forma kla ta bira igual na lus. I den versíkulo 13 ta bisa ora un kos bai lus, su naturalesa berdadero ta sali na kla. Ta un revelashon masha maravioso mes e dos versíkulonan aki ta duna. Kiko e ke men? Kiko esei ke men? Hende ku ta biba imitando Kristu no tin sekreto mas. Nan ta transparente, puro i no ta hasi kos di inmoralidat òf indesensha. Nan ta útil pa e otro, ta biba den konosementu, bèrdat, hustisia i bondat. Nada no ta un sekreto si e ta algu puru, i ta ora bo hasi kos mahoso, koi mala mucha, kos ku no ta aprobá den un komunidat, e ora ei e kosnan ei tin di skonde, tin di bira sekreto i no mag di mira lus di dia. Ta p'esei e ta hopi importante pa hendenan por bira aware, bira konsiente ku bo tin ku biba den lus di Kristu. I ora bo tin ora bo ta bibando den lus di Kristu, bo ta biba e ora ei den e bondat, bo ta biba e ora ei den e hustisia i bo ta biba den e bèrdat. Have fun with the journey.